important qu'ils aillent manger. Je vous donne. C'est un accueil ordinaire. Ça ne revêt aucun caractère spécial. Voilà. Bon retour. Merci beaucoup. Allez, au revoir. Vous avez mangé ? Oui, oui. Au revoir. Bon voyage. Merci. C'est-à-dire, Mono kutuna kuzombwara na ntama kani fweni. Beno yizidi? Beno bole? Lwenda ku nzo Nzambi. Ku nzo Nzambi. Ngunga ivutidi. Kena ndako ya Nzambe. Tata nlongi, bula ngunga ya nzole. batele, balembi kala kuti minkwikizi, ntinu kaka beta kwiza, bakwikila mpe vo, kieleka mvuluzi wizidi kwa beto. Matondo Tata Nzambi, songa lendo kiaku ku nsi a ntangu, e Tata. Nkangu ye nkangu udi wakwikila muna ngeye. Tuvondolo, tudi wabulwa e ntu, tudi watolozolwa, e kuma kia nki, Kimbangu mambi kasidi. E Mfumu Yesu mbe bo kwani, mbe bo kwani bankitula, nki vo yani twesi mambi. E muntu ufwidi muna bilumbu ya, uziemi muna cimetière, wele kumfula, kansi Bayuda kweta ka bakweta, yakana tuku ngonda tavutula diaka muna fulu kina. Nkia mbilu mwini mu diambu dia mpila yoyo? Muntu ufwidi wele zikwa bolele, nsudi nukini kansi, vana fulu kitukidi wa mbote diaka, e nsudi nkutu nkatu. Nkunga tufweti kamona kiese, kansi bawu, e nganzi kutu zisakidi. Muntu ufwidi kwandi wele kunlomba diaka kwa Tata Nzambi, unkulumuni diaka va nza fulukidi. Kondwa kaka, kondwa kavutula muna cimetière yani. E Tata Nzambi, nkia mambu mena va nza? Mono i lumbu kimosi kia mutindu wa nkaka. Tuwidi tata pasteur utulongele, yani vo bantu bakituka zengele zengele mu le 6 avril 1921. Zengele zengele mu diambu dia nki? Kadi bamona e diambu dina ka diamonekene ete ko mu nsi eto. Diambu dia mpila yina diwakananga mu nkanda wa Nzambi. Bana bateka watangulwa bu bazaba vo e diambu dia mpila yo diavangama kwa mwana Nzambi. Bubu diwakane vo mbe diambu dia mpila yina divengo kwa muntu mbadi beto. Lukwikulu lwa bantu babengi lwawokela. Bantu bamona vo nkanda Nzambi batunatini, ka mu diambu dia kutukotesa mu futa ko, kansi mu kutusungika. Mpasi vo twakala beto bawonsono bana ba Nzambi. I diadi dio bantu baluta losa biabio bina bia mbi biakala yau muna kati kwa nzo zau. Bi bamwiningi vo i nzambi zau. Bantu bavaikisa bio. Ka babokolo ko muntu ko ndondeno losa, ka bau kibeni. Bamwini vo nsamu ubanatunwa kwa mundele, una wasonama mu nkanda, nkanda ubokolwanga vo Bible, wena nsamu wa ludi. Bakwikila muna Mfumu eto Yezu Kristu, nkangu wasikama, nkangu watambudila mawonsono, e bantu balosele biakala yau. Mpasi zayiza ku ntwala. Kansi diavovokelenge mu nwa mia bau vo, kani mpasi kana wete Yesu Kristu tulanda. Batambudila mana mawonsono mpasi vo bakala ntwadi ye Mfumu eto Yezu Kristu. Bakangwa, bavondwa, bavangwa mambu ma mpila mu mpila, kansi ka basa yoya ko. Beto tuzilwaka mu ntangu yayi. C'est vrai. Tumwini mangitukulu. Ntangu yayi twenena i ntangu mosi ya mutindu wa nkaka. Zono le 6 avril, tumwini ndonga ya bantu itukidi mu ndambu ye ndambu, tuzi kutakana va fulu kiaki. Kiesi kilungidi kwa Mfumu. Diambu dia nki ami kiesi kilungidi kwa Mfumu, mwini vo bantu batezele solola diaka E kunku kiokio twateza vilisa mu bilumbu biyokele. Wunu kiaki, si tubaka communion. Tudia nitu ani, ye nwa menga ma yani. Dia nitu, nwa menga, i salu kisalama. Kweyi diatuka dio dia mpila yoyo? Yani Mfumu Yesu ndiona tulandanga. Wavova dio: luvangedi muna luyindulu lwami. Wabongedi mpa, wabukuna, wakaba. Wabonge mbungu, wasambula yo, wanwa, wakaba kwa bawu. Dimpa diakituka se nitu ani. Vinu ikitukidi se menga mani. Diambu dina dituvanganga beto muna lumbu kia wunu. Mfumu Yesu wasongelela dio: luvangenu e didi muna luyindulu lwami. Batata ye bamama, nkubamanu zakala, ye zikalanga kwa konso muntu, muntu bu katuka kuna nzo ani. Tomene sa kikubika vo mono ngiele dia e nitu a Mfumu eto Yezu Kristu, ye nweyi kubamane mu monana ye muntu a mpila yoyo. Bweyi kubamane mu tambula muntu a mpila yoyo mu nzo aku? Nzo yeyi i nitu zeto. Bweyi kubamane? I diadio ka mpasi diambu ko mu tambula Mfumu Yesu, dia nitu ani ye nwa menga mani, ka mpasi diambu ko. Beto bawonsono tutomene dio zaba vo wunu le 7 avril, tudia communion. Nkia nkubamanu za muntu muntu? Mono bweyi nkubikidi? Nkia vangu dia mbote mbote dina dina yami? Bweyi vovelanga? Bweyi vwandilanga? Bweyi diatila? Mpasi vo kiti kiame kiakala kia mbote, vo tutinini mambi. I diadio dio, muntu a mbote ka nza nkatu. Kwendelela mu nsoni ko. Ndio wabaka e nitu ani muna nsoni, bantu bosi bavova. Tukala bambote. Bu kazolele vo twavelela. Yatele dezono vo muntu i Nzambi. Tuvangeno muntu muna kifwani-fwani kieto. Donc muntu i Nzambi. Vraiment doute ya nkatu. Ndio muntu Nzambi. Nzambi uvovanga kwa beto bawonsono. Ou bien ngatu micro ka mia mbote ko, buna ndinga mu toma wenzoloka si mpasi. Donc, Nzambi vova, kavovanga kwa bantu bawonsono. Tumonanga dio kwa konso ka ntangu vo nzibudi e radio. Ngatu ku France, ngatu ku États-Unis d'Amérique, ngatu ku Moscou, ngatu ku Pékin, ngatu ku Belgique, ye nsi zo za nkaka nkaka. Vo radio yina yaku, mu landa wena mana mata vuvuka kuna nsi yoyo. L'homme, image ya Tata Nzambi. Muntu lendele yidika makina kiwakana mu nza ya mvimba. Diambu akondwa radio. Kansi vo radio yina yaku, rien à faire. Fweti wa mana mata vuvuka mu nza ya mvimba. Batata ye bamama, bu ditewolo vo muntu Nzambi. Nga Nzambi yena yaku. Ngeye mpe lenda kwa kuvova. Yani widi. Kansi radio yo ya muntu, yani bu kata vova, muna mana kungana mvutu, yani kalendi wa ko. Bu kata vova, mono mpe wo wangene na mugane mvutu, kadi lendi lendakana ko. Or, radio ya Tata Nzambi, bu kavova, nge diaka geni kwaku mvutu. À condition, mpasi vo kina ki kakugana kia kutula ntwadi ye yani kiakala kia sikila. Ana ka kena ni kia sikila ko, si mpasi fioti. Nga yani lumbu biabio vova kavova kwa beto. Vo ntele beto ka mono ko, ngatu tata mfumu a mbanza, ngatu papa kuluntu. Ngeye ye mono. Ngeye ye mono. Mutu na mutu azali na radio spirituelle. Radio spirituelle oyo ekopesaka biso nzela po ete biso na ye toyokana. Ye azali koloba, mutu azali koyoka. Yo mutu, mwana ya Nzambe, ofukami, obandi kolobana na Nzambi na yo, Nzambi na yo mpe azali koyoka yo. Mais soki obebisi, relation na yo na ye ezali malamu te. Ye akobenga yo, kasi moyen ya koyoka ye ezali te. E yo okobenga ye, perturbation esi ekomi na kati na appareil na yo, pamba te eloko ebebaki na kati. Réparation. Yango wana nde tokokendaka na retraite. Tokei na retraite, bato mingi baza na chance, bake komona makambo ndenge na ndenge. Donc, likambo moko ekosalaka biso mpasi, oyo ekokataka nzela na biso ou bien relation na biso na Nzambi, bele masumu. Na dingumba na besu banzembo yekumi bebo. Banzembo ebele. Banzembo nyonso tu wana, ndenge tokolobaka, tokosalaka composition te. Nzambe apesi inspiration na ye na mutu. Tokendaki na Kisangani, na mokolo oyo ya mibale wana elekaki. Mais likambo moko ekamwisaki ngai. Naoki bazali koyemba nzembo ya latin. Alors, ntango basilisi, natunaki nani azwaki nzembo oyo. Balakisi ngai jeune homme moko. Nga natuni ye: "Est-ce que oyebi makambo yo ozali koyembaka na nzembo yango?" Alobi: "Nayebi na ngai te." Nabengi tata moko, ye azalaka ancien séminariste. Etikalaka na ye mikolo moke mpo ete akoma nganga-Nzambi de l'Église catholique. Nalobi: "Est-ce que tata, okoki kotraduire nzembo oyo?" Nde: "Oui, papa." Allez, abongoli yango na français, abongoli yango na swahili, abongoli yango na lingala. Ya solo, otali makambo mazali na kati na nzembo wana, vraiment, Nzambe azali na biso. Ndenge nini mutu wana ayebi na ye latin te, kasi azwi nzembo ya latin vraiment spécial, eza na ngai na valise. Kokamwa. Ntango batraduire ye, mwana wana, esengo ezwaki ye, alobi: "Solo Nzambe azali." Mongongo ngai nayebi te, kasi nazwi nzembo na yango. Toyembi yango, tomoni nde ezali kitoko. Soko bayembi yango awa, omoni nde suki na yo on dirait elingi kopanzana, malgré oyebi ntina na likambo te. Kasi baoyo bayebi latin, oyembi yango kaka mwa moke, amoni nde sensation ekamatani ye. Likambo nini oyo? Moto yango azwi nzembo yango wapi? Batata, bamama, wana elobi na biso ete mingongo nyonso tu elungwaki na Nzambe. Tokabwanaka bato na bato, tokendaki esika baoyo toyokani. Ngai nalobi Kikongo, oyo mosusu alobi Kikongo, tokomi famille. Tokei esika mosusu. Oyo alobi Lingala, oyo alobi Lingala, bayokani. Bakei esika na bango. Oyo alobi flamand, mosusu alobi flamand, bakei esika moko. Banda ntango wana kokabwana ye. Kasi ndenge toyembaka, etikali moke ntango tokozwa communion, na kokota na biso bakoyemba Babel dia mpa. Nani atongi yango? Balobi ete Papa Simon Kimbangu atongeli biso Babel ya sika. Est-ce que Babel wana ezali mpo na kokabwana? Te. Babel oyo etongi Tata Simon Kimbangu mpo ete atia mabota manso esika moko. Ezali likambo ya solo. Banzembo mingi tozali koyembaka, toyebi mingongo miango, esika miango milungwi te. Bamama ye batata, tukaleno ye vangu dia mbote. Tata Nduna kazebi ani Kilatin ko. Ndiata yina yeno ya mbote kibeni. Tutoma yangalalanga ndiatulu eno. Bosi kiesi mu mona vo salu kina lusalanga kia ntoto, i salu kimosi kisundidi valeur muna bisalu biawonsono. Luzolele salu kia mpatu a nsengo. Bu twakala kuna Luanda, le 27 janvier, twamonana ye ministre. Lubokolonga vo ministre de l'Intérieur. Bu katutambula, yani vo ntomene yangalala vangu dia beno ba kimbanguiste. Kadi ka lusolanga ko bawonsono bampangi zeno. E zola kwena yeno kwa mutindu wa nkaka. Ka lutokanasanga muntu ko. Yamona kiese kia mutindu wa nka. Zuzi kuna Kisangani, bu twamonana ye gouverneur, yani vo c'est vrai. Vangu diena yeno dia mutindu wa nka, dizeyi toma kutuyangidika. Ludiatila kaka mpila yoyo. Tour de Babel, yatungidi tata Simon Kimbangu, ka mu diambu dia kaba makanda ko. Oyo Musakata, oyo Muluba, oyo Mukongo, oyo Mungwande, oyo Mungala. Wana na bisu ezali lisusu te, ekoki kozala te, soko solo tozali bana na Nzambe. Oyo mundele, oyo mutu jaune, oyo azali rouge, oyo azali mwindu. Tour de Babel ya Papa Simon Kimbangu elingi yango te. Bamama, batata, ntango na biso po ete tokenda na meza ya Nkolo esi ekoki. Tomibongisa po ete tozwa nzutu mpe na makila moye, bato bayiba ete solo yo Nzambi Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu azali. Donc tomibongisa. Totambola ndenge bana Nzambe bakotambolaka. Kimia ezala na biso na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mvuluzi a nza, bika mamo mana makunwanga kwa mase meto matatu, mana matusikidikiswanga, nde matuwidi mu lumbu kia wunu, mpasi vo twalunda mo. Kilumana, ngeye bu vutuka diaka dia ye beto bamosi. Twalungana ne utulungana mu lumbu kia wunu. Mpeleko mvuluzi eto ka tufweni ko, kansi nge utudila mvutu vo Tata, ubaloloka. Kadi ku nsi a ntangu wa masoko. Mpasi bezi mona va nza. Tuka muna mfumu iso ta Simon Kimbangu. Wavondwa, wavondwa za mpila mpila. Tata dolokolo, tuloloka tu bantu kaka. Utuloloka, watusukula muna menga maku. E mpasi zimona ta Simon Kimbangu. Bula vo Tata watusukula, watukumika. Utusisidi bana beta simba e nza. Ba batatu bakumika. Bakala mavimpi, bakala ngolo, mu tunta e nkangu, mpasi e nza twavuluka, twavuluka Tata utuvuluza muna mawonsono. E nsambu zeno. Izulu ye kunda kiaku. Mfumu utuwila muna konso ntangu tulombanga kwa ngeye, kadi ngeye u Nzambi. Ngeye wasema zulu ye nza ye lekwa yawonsono yina mu nza. Nza yi nsiku na tambi kiaku vo izulu ye kunda kiaku. Watulungalakana Afriki, tuka kwa batata, bamama, matoko ye zindumba, ye bana. Iluzolo lwa nge Tata Nzambi lutele bo. Kadi nge wasola ndiona wamoneka dienga, vo kasikama se nsayi ye diatisa salu muna bikonko biya bia nza. Yani vo bikonko biya bia nza ntambudi bio, I dina dikwanga vo tu bankwa nsambu, kadi lau dia dinene ututangidi. Ngeye vo matukidi kuna lunene, mele kuna lumonso, matukidi kuna lumonso, mele kuna lunene. I dina vo Mfumu kubanzila, ne buna teka banzila kwa bana bavita. Wau nsilu miaku milunganga, mbandu ye mbandu. Muna wunu tuna muna kiese kiafwana, kadi nsilu waku ulungidi muna lumbu kia wunu. Bima bisalulu muna moko masumuka, kansi kuyeke bia moko ma ngeye, bika wavelelesa bio muna ndia ye muna ndwa, kadi nsilu miaku milunganga muna ntangu zawonso. Tulombele mawonsono kwa ngeye bika tuvangila, muna nkumbu a ngeye Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Nzambi ami, Nzambi ami, Nzambi ami. Tulubokele lwakulumuka na kiandu kia nlongo. Tulusenzekele gâteau ye wiki mpasi biakituka se nitu ye moyo eno mpe. Kavienga, ye mu to ye mu mwanda belo se bimbevo biau. Yindula mpe bau balembo baka e ntangu mu baka e nitu yoyo ye nwa e menga maku. Mpasi vo ntangu yankaka bau diaka balenda bambuka e moyo bakala ye beto va ntwadi ana meza maku. Utuyangidika e Tata Nzambi. Katula e mavangu mambi mana matuvanganga lumbu ke lumbu. Utusukula koko e Tata Nzambi. Kadi muna kutuyambula mpe wau nza kwame kutunamukina ntama ntama udi kutumina e kimoya. Lukulumukeno Se eto ku zulu, mpasi lwatuvangila bo. Muna nkumbu a nge Se ye Mwana ye Mwanda wa Velela. Mia nkembo, i Musanisi na Yesu. Mia nkembo, mia nkembo, ye nkunga miyimbulwanga. Mia nkembo, mia nkembo, i Musanisi na Yesu. E nsambu za Mfumu eto Yesu Kristu, ye zola kwa Nzambi wa Se eto, ye untwadi kia vumunu kia Mwanda Velela wakalanga ye beto ya mu mvu ya mvu. Amen. Epesamanaka beso ntangu nde tozwa nzutu mpe makila ma yo. Yo moko olobaki ete: "Bosala oyo na likanisi na ngai." Nzambe wa bisu wa se, Nzambe wa bisu wa likolo, tosi tozwi yo solo. Lungula bamputa nyonso ezali na bisu na kati na mosuni mpe na kati na milimo na bisu. Ndenge mokolo mwa yo na kobutama elobamaki ete: "Kimia awa na se, kuna na likolo nkembo." Tosi toyebi yango malamu ete oyo ya likolo na oyo ya se esangani esika moko, pamba te toyebi malamu nde soko likolo ezali kiti na yo, mais se ezali nde osi ya kotiaka makulu. Soko otelami, ozali nde awa na kati na se. Mayele na biso bizali ya mokuse. Tomipesi na maboko na yo, mpo ete okokisa mikano na yo, tozala solo bandimi. Tozala ba véritables défenseurs ya bokonzi na yo. Kanisa bisu na kati na mosuni mpe na nzutu na bisu. Kanisa bisu na kati na mokili mwa bisu. Ndenge ozali komonaka na kati na Afrique, mpasi ezali na bisu. Kimia ezala na mokili mwa bisu ya Afrique. Kimia mpe ezala na kati na mokili mobimba. Na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Tuzeyi vo bankaka bayiza baka. Kansi bo ka babaki ye kilutikulu kutu ko, i bobo twayizidi, i beno bobo. Bisi Matadi bavwandila kuna mu kuku. Matadi luvwandila kuku.